Relasiona ho espozisaun Dubai, oinsá Parlamentu Nasionál nia haree, tuirmai akompaña reportajen jornalista Madalena Horta. Maluk sira, oras ne'e daudaun ha'u iha Parlamentu Nasionál, atu halo entrevista ho deputadu Antonino Bianco, liuhusi partisipasaun Timor-Leste nian iha Expo Dubai. Atu hatene kle'an mai ita akompaña hamutuk. Agora labele muda, tanba sira kontrola. Entaun ministériu ne'ebé ke aprezenta, governu aprezenta, ninia orsamentu ida komponente Expo Dubai, katak kontinuasaun ho programa sira uluk ne'ebá. Katak eventu ne'e ne'e atu bele bá hatudu ba mundu ita-nia rikusoin sira ne'ebé. Entaun ministériu kompetente balu tenke bá. Ministériu, ami hein katak orsamentu ne'e uza ba Ministériu Petróleu. Para atu bele bá hatete katak ita iha rikusoin ne'ebé ke hatudu ba mundu, i emprezáriu mundu tomak ne'ebé ke atraídu atu bele mai investe, ita tenke dada mai iha rikusoin sira ne'ebé ke iha tasi, iha produsaun rai nian ka, ou rikusoin sira iha tasi rai leten, hirak ne'e. Entaun tenke bá, mós rekursu mineiru sira ne'ebé ke Kódigu Mineiru aprezenta ona, tenke bá divulga iha mundu para katak iha lei baze hanesan rekursu minerais iha, iha rai leten, iha rekursu ida-ne'e iha, osan nian ka, fatuk nian ka, mutin ka, ho simente. Entaun ema bele mai, ne'e? Se ita halo lei, depois ita la'o divulgasaun iha mundu, eventu internasionál ne'e, ema toka bá, toka bá. Tenke governu aten-brani tenke hodi bá para esklarese ba mundu. Di'ak, maluk sira, ida-ne'e mak ha'u-nia entrevista ho deputadu Antonino Bianco. Husi Parlamentu Nasionál, ha'u Madalena Horta, ho Belun Belandina Maunor, iha Ikas ba estúdiu.